Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watan fil alamin bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang hormati segenap pemuka agama, para asatiz, dane-dane ustaz, para kiai, tokoh masyarakat, bapak-bapak haji, pemuda, remaja masjid, singkatnya al-hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Saq paling pertama dan utama, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segale ruan napi saq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami wajib untuk bersyukur dan menerima napi saq teican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah tiang pelungguh sami memainkan yang namanya yakin, memainkan yang namanya husnuzan. Di awal-awal ruan pegawean aktivitas jamaah saq paling utama yang jaga ojok Deside Allah adalah husnuzan. Napi kenan husnuzan? Berbaik sangke ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linggih talat mako baruq merabuq sekali dua kali, ujan beleq husnuzan ojok Deside Allah. Itulah yang terbaik. Makin panas, terus ujan, panas, ujan, yakinlah ojok Deside Allah. Itulah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab niki, di dalam kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah, syarah daripada kitab Al-Ahadits Al-Arba'in An-Nawawiyah, penjelasan luar biasa pelungguh. Di situ beliau menjelaskan, "Wa afdalul makasib," usahe dengan saq paling bagus, saq paling pertame para jamaah, usahe saq paling bagus adalah napi? Al-muzara'ah. Petani dengan saq bedoe bangket. Niki paling bagus usahe adalah bertani. Selain isiq ngajahan. Antara ngajahan jaq kewajiban, ya, dari Rasulullah. Nah, lah di antara pegawean-pegawean dunia, pite usahe kepeng benang saq paling bagus basen ulama adalah petani, tiang pelungguh sami. Kembeqen? Li'annahu aqrabu ila tawakkul. Lantaran dengan saq berusahe langan petani, lebih jelap entan tawakal jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq. Mangkin dowo ngempelungguh entan dowo garing ndeq naraq aiq. Aiq kokoh wah ndeq naraq, napi base pelungguh? Ah, tawakal, wah, mule ie ke milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampun, paling bagus usahe dunie adalah saq pertame adalah bercocok tanam, bertani. Maraq entan makut, misalnya tiang belum araq talet makut niki, Ustaz? Oh, araq doang. Kelapuk itu. Nggih. Aku kayaknya kena. Wah, serabuq due kali, rabuq telu kali, dar ni. Lamun bahase to semoyang nenjaq dateng haji air ni. Haji napi aran? Haji air. Haji air. Iye saq ndeq naraq sajaqan borong maku base. Hah? Hai paling ndeq naraq ajaqan borong maku, haji air. Berembe-rembe ruen maku teborong doang. Siq sai, isiq aiq. Selesai. Napi base pelungguh? Aneh, mule ie ke milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tao mencak. Tao ndeq ngotong, tao ndeq ngomeq, ndaq. Ya ampun, petani lebih jelap tawakal jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekeq. Saq kedue, saq deretan saq paling bagus adalah napi? Dengan at-tijarah. Napi dengan at-tijarah? Berusaha berbisnis. Saq jual napi misalan, ape giraq jual? Saq jual mako, saq jual kelambi, saq jual kecupu, saq jual ketaq, saq jual ape juaq. Uli lamun wah ndaraq bati jaq angkat tangan. Aneh mule entan tejawab siq Allah. Kan maraq meno. Ah, kedue. Saq ketelu base ulama di antare deretan saq bagus-bagus. Bagus bekelapuq niki laguq araq saq paling, ya. Saq ketelun adalah dengan saq begawean kawih kecerdasan, dengan saq nyepang, dengan saq piaq lansah, dengan saq meroyek. Ah, dia itu adalah iki urutan yang ketiga, tao. Oleh sebab niki harus husnuzan ini ibu-ibu, inaq-inaq, amaq-amaq. Napi jaq ruen teica siq Deside Allah harus entan jari dengan berislam. Lamun ndeq mele teyakin, ndeq mele serah ke Deside Allah, uwah jari dengan Islam. Ape gune tie bedoe Allah? Laguq ite tiang pelungguh sami jaq niki, alhamdulillah, dimin menuntan tuji. Karem makun, malik nalet, malik karem, malik nalet, malik, malik, malik. Sampai bejowong kari. Ah. Bejowong isiq puteq jaq, alhamdulillah. Laguq niki kan bejowong isiq sabuk anteng. Kembe, nende-nende bisa gantung diri lolon terong laun. Laguq alhamdulillah, niki adalah kehebatan pelungguh sami. Luar biasa. Hadirin jamaah yang tiang hormati. Dan endah niki para jamaah yang teajah siq baginda Nabi. Baginda Nabi araq bembeq. Jari make lapuq Nabi niki jamaah entan tetes jari ujian eleq Deside Allah, suruh ngaraq bembeq. Kembeqn, lantaran sareng bembeq niki jeneng gedok, no, hewan merangah, bembeq, kentok, merkentok, kibas, ni, ya. Kembeq kenen. Wah, berembe entan manuk. Angkaq make lapuq Nabi, tetes isiq Deside Allah, berembe care, no, suruh ngaraq bembeq. Lamun wah selesai araq bembeq, lamun wah sukses araq bembeq, insya Allah, apalagi ni araq manusie. Apalagi ni bembeq manusie. Nabi Musa, Nabi Muhammad, eleq kodeq, eleq araq bembeq. Nabi Musa sampai pire selendang bembeq. Ie mun araq. Ah, tan tetes isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biase bembeq niki jari. Ie entan telemaq, sai-sai mele jari kepale, sing araq bembeq juluq. Ah? Araq bembeq juluq. Oh, kadi saq tahan banting, tahan uji. Menentang besuk bembeq dia mele, lo kadi saq tahan uji. Amaraq niki gambaran. Para jamaah yang tiang hormati. Nggih, alhamdulillah. Puji syukur Allah. Selawat teriring salam ojok Nabi paling agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam syair Imam Al-Busairi, "Muhammadun zikruhu rauhun li anfusina." Ada izin tante baca. Jadi sebut pasengan baginda Nabi jamaah, nggih, dateng ketenangan amaq-amaq. Jari si hebat searan baginda Nabi niki, dakaq tendeq uwah pelungguh sami serminan, pelungguh sami seriuk serminan, dakaq menumut kangen baginda Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kangen Nabi mina, serius kan ni? Mbe kangenam, kaji semamam. Selapuq, sakit-sakit. Ndeq bani ni pada tebeng kepeng, siq beli make up bareng sih. Harus lamun te ketua maraq niki unin kangen Nabi. Kembeqn? Lamun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq niaq teciptaan gumi gempeng webek paer tiang pelungguh sami. Manik Deside Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu hadzal kaun." Lamun ndeq gare-gare side, hai Muhammad, ndeq kiaq ciptaan, ndeq kiaq pian araq searan gumi gempeng seni. Laguq sengaq saq side yaq ciptaan lemaq, uye, ampun ndeq ciptaan searan gumi niki lantaran sebab adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait endah jamaah, sebab dengan beriman, sebab dengan Islam adalah kadin saq araq pasengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq ndeqne sah Islam atau mangkin lamun dia kena asyhadu an la ilaha illallah, laguq ndeq sebut Muhammad Nabi Rasulullah, ndeq sah dengan Islam. Jadi syarat tame Islam harus naraq saq due niki. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abu Jahal, Abu Lahab yakin tan araq Allah, laguq ndeq mele percaye tan Nabi Muhammad adalah nabi. Kembel lepati Muhammad tit peneq kuiq uni. Iye beng jari dengan kafir Quraisy. Kembe ndeq nyadu tan Nabi Muhammad senu jari nabi. Nyadu tan araq Allah, nah, santer siq nyadu tan araq Allah. Laguq ndeqman, ndeq niniq bae mele, ya akui Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terakhir, nabi yang diutus oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah, basen baginda Nabi, waktu sakratul maut baginda Nabi jamaah, ya Allah, mule kangen bae beraye. Nah, bahasa kita, bahasa toaq niki jaq, siap beraye. Apa kena beraye dengan saq mun paling mun kangen. Nabi basen sahabat, "Ya Rasulullah, kan tiang kekasih ya Rasulullah." Nabi basen Rasulullah, "Ndeq, side nu jaq sahabat araq. Laguq araq kekasih paling mun kangen." "Sai niki ya Rasulullah nunasa?" Nabi basen baginda Nabi, "Sopoq dengan irup lemaq dengan nu irup percaye oleh aku, padahal ndeq uwah gitaq, ndeq uwah bareng tokol kance aku, laguq percaye oleh aku." Maraq pelinggih sami niki, mudah-mudahan termasuk kekasih-kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemben percaye oleh Nabi ndeq tuah. Sampun serminan Nabi Muhammad. Hah? Sadadi, sampun serminan? Ndeq muah. Laguq mun kangen apa ndeq? Ah, seninan tu, mun kangen. Kangen. Wah serminan sebinian, bapak-bapak. Wah, piran pun kangen, wah seengan, wah serminan. Baruq kangen, ibu-ibu, piran kangen selakian. Wah mesaq bareng, wah mesaq, oh iya, potongan irung. Laguq niki ndeq tuah bedait Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakaq menu mut kangen jamaah. Alhamdulillah. Ye, jari anuq taneh sekeq. Araq telu kesampean mangkin. Laguq niki saq pertame. Napi saq pertame, jari modal bedait, jari modal tiaq bedait kance jelo kiamat jamaah adalah cinte ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinte. Aneh, berembe care cinte? Mbe sudah tesuruq gaweq. Sembahyang berjamaah gaweq. Sembahyang jenazah gaweq. Bedemen kance batur gaweq. Ye, care ngangen, berembe care ngangen? Kadi saq gaweq pegawean atau gaweq perintah dengan saq mut kangen. Kangen aku jaq anak. Laguq ndeq kebatiin anak kemenu ajak biaran kangen palsu. Mut kangen side semamang kono. Ane menu jaq inaq kaken, pi aku, pi abo ateke. Ite ngangen. Eh, Ibu, ite ngangen apa ndeq? Mut kangen gamaq kakak. Ya Allah, mesaq emamu paling gagah mele dunie ni kangen. Amun menu jaq taq seninan ke, ala, pian, bro, basi lo juluq. Eh, abot kun. Ye care ngangen? Ndeq. Bapak-bapak, mut kangen side jaq seninan ke basa. Laguq tesuruq, ane menu jaq amaq kaken mah eneng kepeng 20.000. Yang kembe, yak beli kolagen. Yak beli pupur, eh, ndeq kenjaq uni. Ngajak dan ngangen. Lamun ndeq pati uni tesaq, anu, ye ajak anu. Ye bukti. Amun sembarang aja ina. Mut kangen gamaq, amaq kaken. Eh, gamaq ariq mesaq-mesaq yang paling solah mele dunie seni uni. Eh, bapak, bapak. Eh, eh. Amaq. Amaq. Kanggut ngajak aja senine tu. Ah, sambil. Astagfirullahalazim. Berembe tadah bener senine ke muai. Muyan tane musim ujan mangkin. Mbe, Atau masih ada itu. Ya, tebilin atau memang demam? Tebilin. Tebilin, ya, nama nujaan. Peparan saq di luar di awal, tan di luar. Ngena macam saya. Astagfirullahaladzim. Aduh, ini beng beng wai niki. Ya, basen guru lah. Dimit bedaket kance dengan saq ndeqman bejangkep. Tulis tu, tulis tu. Basen. Kembe, bengu. Kembe di mana lain ngalir aiq mun. Silaq lamun aiq bandeng ngono mun ndeq ngalir nu bengu apa ndeq? Bengu, tengah. Laguq mun araq lain ngelek nu kan. Ah, meremenan keluar ya. Ah, nene beng bengu amaq, becah. Tadi bersih aiq tu. Ah, maraq niki. Jadi kanggo ngajaan jekinaan. Amaq-amaq niki kesolah, maraq ninaan. Mesaq paling solah leq dunie ni. Laguq ngajaan ni, cepek erong senine. Lengeq senine, bulat, letak. Jangur malik sebit lamer. Misalnya, laguq apa ni semame? Side senine saq paling enges leq dunie. Inaq kebah kentok senine. Kanggo ente? Kanggo ente, Maq. Kanggo. Untuk menyenangkan istri. Ini jangan sepet-sepet udah kena senine ada. Beli jelamer, no. Ya Allah. Dunie kena dengan, no. Dunie tak tajah si Nabi. Inaq, nena, sekeq dah. Waktu baginda Nabi bedoe temue, tesugulan roti, bubur, isi Siti Aisyah. Nyandang inaq ne. Nyandang ne, balik doang. Niki piring, muar temue deket. Ustaz sebenarnya niki kan? Oh. Maka ngerasa ni si temue niki, ya Allah, ya utan din semel. Ni semel Nabi deket. Ian buadu, din semel, si lueq lalu sie. Saq miaq sai, Siti Aisyah baruq nganti taek beleq. Inaq. Terpaksa. Iya. Coba maeh base baginda Nabi. Mencoba ni si baginda Nabi. Bismillah. Tetun jamaah. Ya Allah, badeq jarak telu sekop, sin siaqan badeq iki. Ya, laguq pas ente ketuan baginda Nabi si sebinian, berembe rase semamang kan. Apa sin baginda Nabi? Dikuah dait bubur saq mene kemaiq. Inaq. Serius dia? Serius keno no. Enggak. Ngoyang laguq lelah tadi si baginda Nabi. Ah, berembe care negur baginda Nabi? Mele merasaq meno ari. Coba rasaqan mah. Niko rasaqan baru. Wong tecobaan, tesedotan, Siti Aisyah, bon, tijun. Ai, maaf gamaq semamang ke Rasulullah, kemene kepait, kemene kelengi rase. Ndeq, base baginda Nabi, imai ni. Nah, ye care semame jagaq perasaan senine. Itu je langsung ketah tendah. Darah sisi ni. As. Sabar. Aran je inaq-inaq ilelah dengan kan. Bin meriap, bin atau misalnya bahasa sindiran kawin. Kejaq tak parah, karena nari kan. Ah, ada kejuaan. Niki je langsung pengenyang seninaan. Ah, niki para jamaah. Para jamaah yang tiang hormati, jadi saq pertame adalah cinte jok baginda Nabi. Araq sopoq cerite, leq zaman Rasulullah bace khotbah inaq-inaq amaq-amaq. Dimin bace khotbah baginda Nabi, make lapuq sahabat nangis. Nangis. Napi mun bahas isiq baginda Nabi? Mun bahas tentang jelo kiamat. Sai ndeq takut siq jelo kiamat, amaq? Mun wah gumi gempeng niki tepelangkep maraq entan dengan pelangkep piring, entan tepelangkep mu api jari. Gempa doang lender tak sekecot, entan tetenjel lenu, dakaq menu lupaq nanak ente dalem rumuq mes dumuriq doang pelai sogol. Seninaq amun lupaq, weh, tu ni, deng tanah anak mas le dalem. Mu berembe jelo kiamat, tebalik dunie niki. Isin dunie, isin gumi niki tesogolan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangis sahabat make lapuq, ya Allah. Sekeq sahabat ndeq nangis, malah senyum. Ya Rasulullah, beketuan maeh silaq. Oh, ape beketuan semeton? Pelinggih baruq menceritakan tentang kiamat. Piran jaq kiamat tu? Loh, wanen beketuan. Napi unin beketuan? Piran jaq kiamat meh? Napi basen baginda Nabi? Eh, semeton, ape jaq mu persiapan jelo kiamat? Wanen lalo. Napi basen sahabat saq ndeq nangis niki jamaah? Ya Rasulullah, sembahyang kajaq-ajaq penyembahyang, kanu pire laloq penyembahyang. Sedekah kanu pire laloq. Haji pire laloq, puase pire laloq, laguq araq sekeq muq persiapan ya Rasulullah. Ape no basen baginda Nabi? Saq paling utame muq persiapan adalah tiang muq kangen ya Rasulullah. Napi basen baginda Nabi? Anta ma'a man ahbabta. Oh, lamun meno semeton, side lemaq leq jelo kiamat, yaq tepebareng kance dengan saq mum kangen. Hai mut kangen jamaah, iye kance te bareng lemaq leq jelo kiamat. Mun kangen guru-guru te. Bapak Maulana Syekh mut kangen, Datuk Tuan Guru Sibawaih mut kangen, Makalapu Tuan Guru Haji Mutawalli, Tuan Guru Boda, Tuan Guru to Makalapu mut kangen, Kiai Haji Hasyim Asy'ari, datuk-datuk saq lainan mut kangen. Wah, guru-guru saq alim-alim niki yakin maraq isiq baginda Nabi niki, yaq bedait lemaq tu, yaq tekumpulan maraq niki, entan tiaq tepedait, tepesopoq isiq Deside Allah kance dengan saq mut kangen para jamaah. Oleh sebab niki inaq-inaq, amaq-amaq, anak-anak semeton jari saq bajang, kangen dengan saq solah. Ini kangen dengan saq pemain-pemain bal anu itu mut kangenan ni daripada semeton. Eh, bukan toloq Cristiano Ronaldo ini si dia. Pemain-pemain itu, ah, salah. Ah, kangen, pada saling kangen. Saling tunah, saling kangen. Kembeqan, lamun tuah saling kangen, sai saq mut kangen niki, ye kance te bedait lemaq leq jelo kiamat. Terlebih-lebih lamun kangen Deside Allah, kangen Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amaq-amaq saya bebelinan sebinian, mun kangen, yakin amaq bedait lemaq te jelo kiamat. Kembeqan, basen baginda Nabi, "Al mar'u ma'a man ahab." Sopoq dengan lemaq yaq tepesopoq kance sai saq mun kangen leq jelo kiamat. Oleh sebab niki satu. Saq kedue para jamaah, nggih. Dalam rangka Maulid Nabi niki, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araq sopoq hadis. Inaq, oh inaq. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, ha? Falyaqul khaira aw liyasmut." Sai-sai tetu-tetu entan beriman jok Deside Allah. Amaq. Tetu entan beriman, percaye jok Allah. Tetu entan kangen Allah. Tetu entan kangen baginda Nabi. Tetu entan percaye leq jelo kiamat. Falyaqul khaira. Lamun meno jaq para jamaah, ucaplah, berunilah dengan ucapan saq bagus. Inaq, berucap silaq bareng-bareng, ndeq nape mangkin tiang bukaq niki mu mujahidin paling, ndeq, bareng-bareng. Basen baginda Nabi, lamun tetu-tetu yaq beriman jok Deside Allah, tetu-tetu paran diriq beriman jok Allah, paran diriq beriman jok Nabi Muhammad, paran diriq beriman ojok jelo kiamat. Berembe care kadi teparan tetu? Ucaplah ucapan dengan ucapan saq solah. Lamun tiaq kene amaq, amaq. Lamun tiaq kene anak, anak. Lamun tiaq misalan salaq angen, nendeq sampe sugul eleq lisan teniki ucapan-ucapan saq salaq. Aran-aran binatang, aran-aran hewan, sugul jamaah. Ih, nah, lewat maulid niki kurangi, mun bau nindiq. Niki mohon maaf, kelueqan te. Mule demen sebut searan, aran-aran binatang, sumpaq batur, sumpaq dengan niki. Sangat demen. Basen baginda Nabi, mun tetu-tetu pade beriman, jagaq lisan, amaq. Bareng-bareng inaq, inaq, jagaq lisan. Terutame pelinggih saq bedoe bije jari koceq. Aluh-aluh caret besuruq. Aluh-aluh caret kene bije jari. Lantaran anak bije jari niki, nggih, napi saq sugul eleq Lisan, lidah dengan toaqan jari due, jamaah. Silaq. Kadin kojoh uning kene anak, baru sugul mele rorong langsung telamper anak. Sai salaq, pelinggih jari dengan toaq, wah aru mum duean anak, kadin saq kojoh. Nauzubillah. Mohon maaf. Niki saq kelueq itu. Anak, ba, aha, ngene. Deke sebut lah, membaraq nyumpaq lah, kan? Contoh, anak, ba. Secara akal, lamun anak jari semenuq, berarti inaq sai? Hah? Misalan, misalan, kene anak, goek, ngene, godek, aneh, ngene. Coh. Lamun kene anak, mohon maaf, kene godek, berarti inaq sai? Inaq godek. Mengancam. Ah, kekadem sa. Paham kene inaq? Lueq tite inaq, anak kene, ya Allah. Anak koyan, uning kene anak. Mbe entan din sugul anak, koyan anak, maraq manuk. Ngerepek. Sai salaq inaq, ite sebagai dengan toaq. Paham inaq? Lamun tetu-tetu beriman jok Allah, tetu-tetu beriman jok Nabi Muhammad, tetu-tetu beriman leq jelo kiamat, jagaq lisan tesilaq barang-barang. Ni naraq jaq leq eti, ni naraq. Tuh, doang tuh naraq. Ah? Naraq eti jaq. Naraq. Araq neti, Ustaz. Araq inaq di. Oh, maaf, men jaq menaraq. Maaf, maaf, maaf. Laguq lah menaraq. Nendeq. Soal napi, jamaah? Setiap saq sugul eleq lisan teniki, ndeq tao yaq tulak, sedikit pun ndeq tao yaq tulak, inaq, amaq. Mut kene dengan mangkin, mut sumpaq dengan. Setiap sugul kate eleq lisan sampai jelo kiamat, ndeq yaq tao tulak ucapan saq sugul niki. Oleh sebab niki, pikir dulu sebelum tiaq beruni baginda Nabi, den wah salaq unin beruni baginda Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun jagaan. Amaq, mun jaga. Lamun ndeq tao jagaan jaq, tedoq care. Lamun ndeq tao beruni saq solah, tedoq. Kembe, Nak? Aram seteruk. Segerah main dekat beruni nyumpaq seteruk, Ustaz. Gamaq, inaq dia. Amaq. Pertame julu, aneh, tatiq ngaji, ndeq mati. Tatiq ngaji, ndeq mati. Tatiq ngaji, demakan, pencoet, cebet, saq kanggo cebet julu pertame, betis. Pade maraq sembahyang. Lamun wah umur 7 taun, suruq sembahyang, 10 taun ndeq mele sembahyang, cebet betis. Cebet. Tiang sampai sugul tai pelek siq tecebet. Ndeq laguq insyaallah, insyaallah. Iye taq kunci dengan toaq, lamun wah bagus care rawat. Hah? Amaq kintan base. Nyala. En murah si amaq jari. Oh, neneq. Amaq, jari tiang inaq, tiang pelungguh sami jari kunci mangkin, nggih. Jari ucapan, doean, bije jari saq solah, saq bagus. Ah, kanggo cebet betisen. Pokok neneq cebet bakat mue sampai terluka. Niki neneq kanggo. Ah, cebet betis, anu anak, kanggo suruq. Jari pukulan orang tua kepada anaknya atau gurunya kepada murid ibarat pukulan atau cebetan kusir ojok jaran. Kadi saq kami ngecelap apa mulai. Nah, tetapi sekedar, sekedar, esep sekediq ane tatiq pecah. Oh, pelain terus. Nah, laguq insyaallah ndeq sampai nyebet jaq badeq ke. Lamun wah solah unit pertame, Bapak. Insyaallah. Niki sekeq. Saq kedue, para jamaah, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Lamun tetu-tetu ie beriman jok Allah Taala, beriman jok Nabi, beriman jok jelo kiamat, hormati tamu. Hormati temue, minaq. Nindiq ngerumun doang ngeranyang. Baruq nempat dateng temue semamen, ngaoq mengkaoq buet. Ie doang bae ni tepiaq kupi. Ah, nindiq. Eh, inaq. Temue ne ie jauq penyakit lalo telang. Leq zaman Rasulullah, araq sopoq inaq-inaq ngelapor ojok Baginda Nabi, "Ya Rasulullah, semamaq eleq kelemaq, eleq betemue sampai tengah malam, sakit keng betemu, rumuq temuen, ya Rasulullah." Ape base Rasulullah? "Oh, lamun meno jaq empoaq semame." Tempuh semame. Eh, cerite di sini, laporan siq senine, mele temuen, berbeda dah. "Nggih, ya Rasulullah, araq aran tiang jari sedagar sampi dengan dateng singgaq kepeng dengan raos sampi." "Oh, mun meno jaq, baraq senine, lemaq aru jaq aku ye dateng jari temue." "Nggih, ya Rasulullah." Sai ndeq seneng para jamaah, yaq teboyaq isiq Nabi. Ite doang. Kades doang dateng ojok bale, kadu keseneng ke. Ndeqman bupati malik, gubernur, ndeqman presiden dateng ojok bale. Eh, niki Nabi dateng inaq ojok bale. Amplop jauq dengan. Mulai mun ndeq apa-apa jape. Nabi yaq dateng ojok pegedengan, sai ndeq seneng. Manusie paling mulie leq dunie. Kerikil mun tegel siq Baginda Nabi, kerikil tao ucap tasbih. Lolon kayuq mun tegel, lolon kayuq tao nangis. Lingkoq mun tegel, lingkoq langsung ngerocot aiq. Makanan saq sekediq mun tegel, makanan jari lueq. Gobok gempeng saq ndeq naraq aiq lumbar beliau langsung subur. Kembeq? Manusie paling mulie leq dunie adalah Nabi Muhammad. Ie yaq dateng betemue ojok pegedengan inaq kake saq baruq ngelapor niki. Napi yang terjadi, Amaq? Wah, tebok celengan, kan? Ih, tebok celengan. Ah, sugulan, yaq lalo kembe, beli ruen manuk, beli apel, anggur, puntiq, kurme, roti. Yang dateng Nabi. Nah, saq uwahan maraq niki jamaah dateng kelemaq Baginda Nabi. Eh, jemit, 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 jemit. Deng awak nama kelapuq dengan. Pokokne saq araq kan? Ah, napi base Baginda Nabi? "Amaq kake, bareh diming keoleq, suruqang seninan tu taoq tokol, tejauqan taoq tokol, nindiq tokol sering deket lawang." "Nggih." Akhir tepaja, inaq kake, suruq tu taoq tokol siq Rasulullah. Awak ni menujaq. Dimin sugul Baginda Nabi jamaah langsung nyuraq. Ah, ni nyuraq. Sai nyuraq? Inaq kake nde, kembeq? Tican isiq Deside Allah, dimin sugul Baginda Nabi, sugul bareng Baginda Nabi ruen penyakit ulah limpan, ruen lepang, tengeru saq araq leq dalem balen. Berkat napi? Berkat temue. Angkaq sebentar dakaq ngelamas-lamasan temue nu, laguq dimin lalo nu penyakit jauq nuliq, parah. Kadang-kadang amaq ndeq tape sehat, isiq tesuntik. Sehat siq napi? Sehat isiq teboyaq, isiq semeton jari, dimin sehat. Kembeq? Semeton jari niki dimin dateng jok boyaq ite sakit, lalo niki mun jauq penyakit niki uleq. Iye, kadang-kadang aneh silaq. Pire sontik tati ini. Pire dokter, Dokter Wira, Dokter Temujur, Dokter Dio Jagaran tuh, peganti seno. Habis. Laguq ni niniq tati. Dimin teboyaq isiq semeton jari, mu seneng angen sesakit ane dateng, semeton, telang jauq penyakit niki uleq isiq semeton jari saq dateng betemue ojok pelinggih. Iye, ternyate dalem Islam nyebut tesuruq saling boyaq apabile araq dengan sakit. Apalagi zaman mangkin inaq sakit doang. Ya Allah, araq sakit teti inaq? Tarik entu semoyang jaq. Bilang bale araq doang dengan timpus. Bije-bije jari entu madrasah, karing 10 tolang madeq. Pokok oleq neraka lapu, bis sakit. Batuk panas, suruq oleq juluq. Lawan tu piriq-piriq siq dengan toaq pada kene. Muke lueq dah piriq kon tere kerubuk jari. Oleq ke tanah, oleq ke ati, rapet-rapet tebale. Ah, tu Batu Galang, Tanaq Auq, Peresaq, Kebon. Oleh jalan aku, masa sehat, tanaq kena. Ya, musim penyakit. Oleh sebab niki, berembe care te mangkin, lamun lueq penyakit maraq niki teajah isiq baginda Nabi, berembe care berobat? Ha? Napi wajib care berobat? Berobat isiq napi? Berobat isiq sedekah. Berobat isiq napi? Isiq sedekah. Ya ampun, lamun lalo endah ngoat, araq istilah pahanda. Ternyata basen guru-guru niki pahandang niki tujuan napi? Iaq besedekah ojok dengan kadi lalo bareng sedekah niki penyakit saq araq leq ite. Ie pun araq pahandang, beras, kepeng, lekoq, buaq. Ie kene ternyata. Lantaran base baginda Nabi, Nabi base baginda Nabi, pade besedekah, pade beroat. Napi siq beroat? Beroat isiq sedekah. Bagi-bagi dengan. Oleh sebab niki, tetajah maulid niki baginda Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai bareng-bareng ikuti jejak baginda Nabi, hormati temue, inaq. Pokok nembe ruen temue nu, neleq bae sampai bacu-bacu maraq ruen catet mauq. Ape saq araq leq dalem nu sogolan? Makruh hukum ibu-ibu lalo berutang isiq satu temue. Makruh, neleq. Basen ulama, ape saq araq leq dalem bale ie kawin? Terong Aceh, araq terong Aceh sogolan. Wah, ie. Niki, hai dateng ni. Tuan untuk daye, Tuan Mujah. MKB die. Ie, none kangkatan utang ni. Ie kan lengi cerite gara-gara nite dateng berutang inaq kake. Pire utang? 100.000. Sampai nani ndeqman nyaur ti 4 bulan. Wan kembe, araq tuan pi dateng tu. 200.000 ndeqman saq utang gara-gara ni tuan anu dateng tebelian Mezon ni. Kan itu salah. Ha, paham ni? Jari naq lamun dateng temue, sogolan ape saq araq, wah cukup. Kupi araq, kupi sogolan. Tolang komak araq, tolang komak sogolan. Tolang rae araq, tolang rae. Aiq puteq, aiq puteq. Ie care tajah isiq agame. Ndeq sampai bebani diriq, sampai mangkat utang. Mubare becerite, bilang bucu tak becerite, dengan saq tangkatan utang, tie mun berengah, mungkah tekewaq terus. Engkah kayak lalu juga tu, kembe, sampai nani berutang, aku berutang, pira ni. Ah, paham niki, ya, Mak? Oleh sebab niki, tajah siq baginda Nabi, mun tetu-tetu beriman ojok Allah, tetu-tetu beriman ojok Nabi, tetu-tetu beriman ojok hari kiamat, napi? Hormati temue. Hormati temue. Ah, cara menghormati ini bisa araq kedar ruwet jamaah. Endah temue harus ngerti. Ndeq selapuq anuq meleq dateng bale. Tajah siq baginda Nabi care betemue, ketok lawang. Lamun ketok lawang temue jamaah ndeq mendot eleq julu lawang. Tok, tok, tok. Mohon maaf. Tok, tok, tok. Assalamualaikum. Tesunatan merek sekediq jok kanan atau jok kiri? Maaf, Ustaz. Ah. Lamun niki telawang. Lamun niki telawang, ndeq araq jalan tetu. Kiri lain. Kembeqn buat laun epen bale bukaq lawang, araq senine anak dondong bae kelambi kan wong gitaq jari. Ilah, lo, dini, ye, ampuk dini ketok lawang, kanan lumbar. Kadin kembe, kadin ndeq serminan, ruen barang, ruen apaq-apaq dengan eleq dalem bale. Ie tak tajah isiq baginda Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab niki, dalam perantara Maulid Nabi niki para jamaah, mudah-mudahan saq pertame kangen sirin beromboq, kangen ojok baginda Nabi. Napi ne gune tiaq maulid lamun te ndeq sire kangen ojok baginda Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad. Rembak, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Inaq-inaq, eh. Itu balik sini beroas-roas, bace selawat. Allahumma salli ala sayyidina. Biji jari semase kodeq, bacaan selawat. Berkahan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Kan? Ndeq saq lagu celokaq doang, doang mun banian. Oleh kakak, oleh. Kanggo penyanyian lagu kadi seimbang nonton kance selawat dengan kan? Punya ah, boleh. Bedede kan? Apa arah dia? Bedede. Kanggo, ndeq kanggo nu tadi, kanggo, kanggo. Laguq lamun bau jaq cirit baca selawat, mauq pahala, kanak endah berkah. Nah, araq niki, uli, enggak napa tadi cilok ke aoq aneh. Araq niki. Laguq tajah siq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kanak-kanak niki kade eleq kodeq, eleq bebek, kodeq-kodeq, eleq bagus cara perengahang kadi saq lemaq, jadi kanak-kanak saq alim, kanak-kanak saq solah, mu soleh, solah. Mu terakhir jamaah yang tiang hormati, eleq kesempatan maulid niki, maeh et bareng-bareng pererat tali silaturahim kita. Pererat cara besemeton. Araq empat, ie saq temeriq, dengan saq paling temeriq isiq nerake inaq araq empat. Temeriq ndeq ngemes gitaq isiq nerake nu. Sai? Araq empat dengan. Saq pertame, dengan saq lemah lembut. Lemah lembut care beruni, lemah lembut care bekentan, lemah lembut care ngeraos, lemah lembut care ya berhubungan kance semeton. Oh, dengan saq model maraq niki jamaah, dengan saq temeriq isiq nerake. Inaq mele temeriq isiq nerake atau tedemen isiq nerake? Hah? Saq tengah mele? Tedemen? Gagal fokus lu haji. Mele jari dengan saq temeriq isiq nerake atau tedemen isiq nerake? Temeriq. Hah? Demen. Oh, ini nerake tu. Sai saq pertame, saq paling temeriq isiq nerake, seno saq ndeq mele terimaq. Dakaq paksaq ne tame nerake ndeq mele, nerake ti. Ah, ndeq terimaq dengan saq menti aku ni. Sai? Dengan saq lemah lembut. Lain. Lemah care beruni, lembut care senyum, sedekah jaq semeton jari, mun ngeraos lembut sekeq. Saq kedue jamaah, hayyin. Sai niki hayyin niki? Dengan saq alus ate. Hai alus aten, dengan saq selalu ride, kangen batur, ndeq jelap gedek, ndeq jelap tersinggung, ie saq paling temeriq isiq nerake. Nike baruq ndeq tetanjaq isiq menantun, aiq cumiq wan taq bilang bucu taq ceritaqan. Ya Allah, gamaq anu enggaq bedoe, menantun araq empat biji, cumiq aji 10.000. Ngalah laloq on. Ie udah menceritaqan. Dakaq menu, anu, lokeng tolang-tolang doang empaq. Aiq-aiq doang cumiq nu mung keteh leq jelo bontot. Ite mentewaqan. Uraq berun lemaq kepeng leq anakku ni. Lah, ni kanggo inaq. Bukaq aten te kadit lebih luas. Ni ndeq jelap laloq gedek. Niki paling temeriq isiq nerake. Ni ndeq jelap laloq sili, demen leq batur. Mun salaq unin batur sekali, aoq, aran jari manusie salaq. Due kali tegur, telu kali berarti perlu tebeng pelajaran. Araq niki paham, Maq? Dia tak bareng-bareng silaq. Luas ate, ndeq jelap laloq tersinggung. Kadin irup ate make lapuq. An, semeton jari saq bajang-bajang ni. Ndeq dakaq tesumpaq bae semeton jari ane. Adeq nana. Hah? Nyumpaq sekali tu adeq. Lamun dengan nyumpaq berarti ni kena kalau sumpaq dengan toaqan. Pade dengan, maraq dengan oloq Tuhan dengan lainne. Lamun oloq Tuhan dengan Bali, oloq Tuhan dengan Kristen, pade kene maraq pelinggih sami mem oloq Tuhan mesaq. Kemben? Lantaran dini oloq Tuhan dengan, ni ian malik bejawab oloq Tuhan tite, sebab oloq Tuhan tite adalah tiang pelungguh sami, ie ampuq teparan pelinggih pade kene maraq oloq Tuhan mesaq. Ndeq kanggo oloq agame dengan. Kemben? Lantaran lamun oloq agame dengan, muni bareng oloq on. Ape sebab ngoloq nie? Ite oloq bejulu, berarti pade kene maraq ite oloq agame mesaq, oloq Tuhan mesaq. Paham niki? Dakaq-dakaq tesumpaq adeq, ndeq miaq lebur isiq sumpaqan senu. Dakaq seperaya timur, iaq raos, iaq kene, iaq iur, pelinggih sami ndeq miaq hine gare-gare dengan penoq iaq iur. Baginda Nabi pire kelueq dengan raos, pire kelueq dengan wadaqan se-Mekah-Mekah, dakaq menu ndeq niat jari sebab yaq hine Baginda Nabi. Sebab hine jamaah, sebab temulie adalah lisan te mesaq. Hine isiq lisan te mesaq. Mulie isiq lisan te mesaq. Lamun milih mulie, silaq bagus-bagus ucapan. Memilih hine tehinaq siq dengan, lengeq-lengeq ini sugulanan. Oleh sebab niki, hayyin, terbuka amaq-amaq nggih, takaq asal sekali due, tadeq, ndeq jadi masalah. Takaqne sumpah tadeq. Biluan care sekediq berarti. Biluan care berpikir sekediq lapang dada. Ye kenen hayyin. Saq ketelu niki qorib. Napi kenen qorib? Qorib kenen dengan saq ramah inaq. Araq semeton jari pecat. Tuh, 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 tuh. Pade. Tuh balik leman telah semeton nanti mane-mane menyupi. Ramah. Bedait ke jalan, nak kake, pecat telah inaq kan. Ramah. De iye dengan saq temeriq iliq siq nerake. Mu saq terakhir jari penutup mangkin, dengan saq paling temeriq ni siq nerake adalah dengan saq girang beng dengan kemudahan. Ndeq kenen beng dengan kemudahan. Ustaz, siq kepeng kembeq sejute juluq, kalender anaken orang due sekolah. Oh, pecat. Nah, ni, ni, ni. Ye dengan saq paling temeriq ni siq nerake adalah dengan saq girang beng dengan kemurahan. Niki ndeq paling pekok batur malik. Aoq, kebeng sejute laguq uleq beras sejute satak. Milih nganak dengan. Lamun 2 bulan ditulak, uli berombok malik satak sengket. 3 bulan, anak, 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 ngoneq-ngoneq mate nganak. Mate nganak, andeq. Dengan saq girang beng dengan kemudahan, apaq ngaraq semeton, bedah ban montor, ah, pecat, nggih, minta. Apaq ngaraq semeton, ngaraq isiq beli rabuk ni, kan iye rue nampar anu koning-koning anu, mane kata semeton. Dialah orang yang paling dibenci oleh neraka. Pire kelueq ulama no? Ah, empat. Saq pertame, dengan saq bagus ucapan. Saq kedue, dengan saq bagus ati. Saq ketelu, dengan saq ramah. Keempat, dengan saq girang beng batur kemurahan, kemurahan. Ndeq girang pesulit batur. Mudah-mudahan tambet pelinggih, amin. Amin, basah. Amin, basah. Oh, ndeq milih tambet. Hah? Mudah-mudahan pelungguh sami jari dengan saq luas atin. Amin. Mudah-mudahan makelapuq wabil khusus araq iliq pegobokan, araq iliq dese tiang pelungguh sami niki jari dengan saq girang pemuraq batur. Amin. Ndeq girang pesulit batur. Bapak Kadus, Pak Kepala Desa, misalnya, sulit-sulit tanda tangan, ndeq. Insya Allah lamun girang pemuraq batur, ndeq pesulit batur, iaq temeriq isiq nerake. Araq temeriq isiq nerake. Araq temeriq isiq nerake. Ndeq mele nerake, japaq dengan saq tie ni. Aneh, surge boleh betul pelai ni. Dini taoq meti ni. Ah, mudah-mudahan amin. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebih jamaah ngaraq tasyakuran khilaf silap kata tiang mohon maaf sebesar-besarnya. Mudah-mudahan tendah iliq acara maulid niki semakin bertambah cinta ojok Nabi, cinta ojok Allah, cinta ojok semeton jari. Saling kangen. Dan terakhir, mudah-mudahan tame surge tiang pelungguh sami bighairi hisab, bareng-bareng tekelompokan maraq entan niki isiq Allah Subhanahu wa taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.